tere, tere! Tere! Täna oleme Sandriga Porvos jälle, nii kui igas videos on kui Porvo. Ahvenad püüdmas oma vana seas tuttavas kohas ja tunnistama Sander tõmbas kohe esimese paari viske jooksul tõmbas ilus ahvena. Eks me pärast näitame teile. Me kõigepealt tulime proovima ja hakkanud üldse kaamerat käima panemagi ennem. Ja tundub, et nüüd ta hakkab sööma. Püüame siis kurikuulsate Mikado Fish Hunter lentidega ja vaatame, pärast teeme vähe augipüüki ka enne ära minekut. Vaatame, kuidas meil läheb täna. Vahetseme kohta vähe seal vaikseks. No, tuleb. Järjest tuleb. Siin on päris aktiivsed. Kajaloodi näitame mitte midagi. Soojumool küll mikro ahven. Vaata, ahven peab selline olema. Ahven peab selline olema. Väga, aga vähemalt siin söövad, siin on tigedad. Järjest tuleb, jah. Ilusid kalad. Loodame, et siit tuleb nüüd korraliku ka rekordit. No. Ilus, pets. Tuleb vaid. Aga siuke megavõttu ei ole vaata. Tahab ikka korralikult meelitamist. Mõne viskedes ära ei tule. Aga siuke mokka otsaga nagu paned väikselt toksu ära. Kasta siia lähema, aga? Jah, sa ei taha suud lahti teha. Tõne tulla tõe. Ilus ahve. Tuleb. Läheb sumpa, koogutame edasi. Sander vana kuredi teeb nahka sinna, siis vaata kui ilus ahven. Ilus ahven ka lõpuks. Võtab kätte ja nõitab ka. Oi, poiss on turris. Kuule, see on üle 30 sendi. On küll, jah. Ta lähemale siia. Aga ilus. Just augu võitis Taavil väikse luti ära. Läks kus kõigega. Tundub, et kala liigub. Kala liigub väga, jah. Kanalis siin seda tundub, et on kõike kala koos. Ahvenet ja augi kõike. Tuleb. Aga see viidikad täis selle pärast. On jah, tuleb sööma. Pidu. Hakkab tulema. Mul on äbi juba reskult tahaks ka. Ma söötsin ühe kummiluti augile kõhtu. Sidusin just uue ilusti. Võtsin veel ühe luku ka veel Sandri käest. Ja näitan pikkal. Ja nii ta läks. Näitan pikkal. See on siis 30 senti. See on 70 sajal. 31. Just rääkisime sekund tagasi, siis viskasin ja poisid siin on koha, mõõdu koha, paneme selle mõõdu rindi peale peale. Ära võtta, selle kahva kuredi siia kõrvale panna. Päris ilus kaal. Oi, see on kaal, mõga rääs. Oleme ju need mehed, kes täna ei võtnud ei näpitseid ega midagi kaasa. Natukse põnevus ka. Kohe näitan, mis landiga. Ma räägin. Kaimar on ju meid ajanud selle usku. Vaatame pikkana. Vaatame pikkana. Opa! Ja nii, nina 70 juurde. Anna nui ja siis selle sööme ära. Võrgus on nad kala. Välja tants. 50 senti. 50 senti koha. Arvab ilus. Nii, teen ühe väikse landikohvri tutvustuse. Enamustest juba teab, mul varastati ära. Terve kohvri täis. Lante ja asju. Nüüd ma olen siin tasapisi hakanud neid siis tagasi soetama. Ostsin sellise plastmaskasti ja kus juures algul olin ka selline riidekasti sõber, iga kõik võimalikud
kus need valged sahtli on sees, aga mida rohkem edasi on läinud aeg, seda rohkem ma olen tähele pannud, et tegelikult need riide kotid ei õigusta ennast ära. Kui on ikka vihmane aeg, siis nad lihtsalt lähevad lõtsu ja kui selle karbid sees ei ole, siis nad lähevad selliseks ligunevad läbi. Et nüüd ma soetsin siis endale sellise plaano kolme sahtliga lahti käiva kohvri. Siin on just juhul igipead. Siin mahuvad suuremad augilandid. Siia kus juures siia alla mahub täielikult selline igikarp, kui sa lükkad kasti kinni. Et niimoodi tuleb kinni. Oled siit kinni ja samas kaan on kinni, saab samamoodi sahtlikult tõmmata. Et ei pea kogu aeg lahti olema, et vihmas ilmaga päris kohver vett täis ei valgu. Et ühesõnaga jah, et kodukindlustus kindlustas või siis korvas mul päris korraliku summas endast varastatud asjadest. Et sellest ma olen nüüd siin suhetanud omale. Aga jah, näiteks lantides siis lähemalt. Nii. Värvid sellised. Kindlasti selliseid. Väga hea võtuga. Selge vee puhul sellised. Mustad. Siis sellised läbipaistvad. Siin on mingid klitterid sees selline. Väga hea. Kaimariga oleme saanud kala. Vahest ahvendab punast, et oleks sees. Selline päiksekäes sillerdab punane. Ja rohekas selline. Siin on mõned green pumpkinid, relaksi omad. Ja siis selline ma ei oskagi öelda. Ma lihtsalt võtsin prooviks seda. See peaks olema mingi lõhnaga. Ja kurikuulus Mikado Fish Hunter. Fire Tiger või kuidas neid nimetatakse, ei ole päris kindel. Ja siis sama malli oma, aga siis pruuni ahvenat. Sellega kus juures täna sain ahvenat ka. Ja need värvid on sellised minu arust ainukesed värvid. Olegi rohkem vaja. Oransid siis sogase vee jaoks, elgad punased selge vee jaoks läbipaistvad. Ja tinapeasid võtsin esialgu sellise seti. Ja sellise soovitan tinapeades sellised tinapeasid, kus on see konks või siis on väike selline kalastopper. Ei soovitan need paksu tinaga, kus on selline, noh, saate aru küll, mina mõtlen, selline jäme osa. Et see nagu kuidagi deformeerub selle kala ja siis see ei näe nagu hea välja. Noh, see on minu arvamus. Ja rohkem hetkel ei oskagi midagi oma varustust rääkida. Spinning. Noh, haugispinning on mul Patrioodi bike specialist. Selline. See on testiga 50-100 grammi. Ja lühike versioon, et saaks nagu paadis hästi püüda, et kui sa oled püsti näiteks paadi tooli peal, see on just paras otse, ei lähe vette ja hea mängida. Ketas on naerge täiesti kõige odavam, mitte kõige odavam, aga kõige tavalisem Hiina ketas. Mida ma tegin selle Hiina kettaga? Selle Hiina kettaga ma tegin sedasi, et võtsin pakist välja ja võtsin kõik algosadeks, noh, mina ei võtnud, vend võttis mul ja panime korralikult kõik tavotti täis õiget. Ja korralikult uuesti kinni ja sellega ma olen püüdnud, et näin kevadel ja siia maani ja pole veel järgi annud. Nii et kellel raha ei ole mitmesaja eurose kette ostmiseks, siis soovitan. See maksis 20 eurot vist, isegi natuke alla võibolla. Roberos, made in China. Ühesõnaga selline odav. No, rit maksis 79, see on nüüd ainuke, mis siis selle seti juures on vähe nagu kallim. Ahvenarid vast
nii palju, et see on mul olnud juba, oi, mitu aastat. Eelnevatest videodest jõlte näin, kui ma olen rääkinud Taiva Megaforce. Selle test on 7-28 grammi. Nii et sellega võtad koha, võtad ahvenat ja võtsin oma selle rekordaugiga. Panen selle rekordaugi saamise video siia kuskile descriptionisse, siis saate näha. Täpselt selle sama ridvaga võtsin. Ketas on vahetunud. Ketas on nüüd Okuma, ennem oli Taiva Safina. Taiva, ma ei teagi, mis see nimi oli. Safina on Okuma. Ja panin segast juba natuke. Ühesõnaga püüame edasi. Sander ei hakka oma kallistest triitsadest üldse praegu rääkima. Ütlen ausalt, tegelikult on rohkem ahvenad saanud kui mina. Sest ma lobisen siin kaamera taga kogu aeg. Aga jah, me nüüd natuke aega proovime ahvenat veel ja siis lähme oma tuttavad teedpidi tagasi ja püüame haugi. Vaatame, äkki ikka saab mõne haugi ka kaadrisse. Aga järgmise korrani. Tähendab järgmise lülituseni siis. Oho, see vajutus hästi. Taga jah, aga ei ole suur väike. See vajutus hästi, jah, aga väike. Mul on seda lubjakad, sõiksid vesi on hall ja ahven on ka kohe hall. Taira ruira, see ikka pani siukse paugu praegu. Mina ei hakka seda räägima, Sander saab rääkida selle. No ütleme siis nii, et me tõime oma ahvena parve uude kohta Zumbaga, sest et me unustasime Zumba kahjuks vette ja lükkasime kaasi vette. Ütleme, et siin Zumbas nagu paistab aiteks suur auk. No, ma olen päris mitu kilo ilost tafel, et läks ahtile tagasi. Ei ole hullu, püüab uue. Humoristide kõrge. Oh my god. Ai, no pole hullu. Ma arvan, et... No kid, no. Ahtil on hea meel, kala läks tagasi. Jah, kala läks tagasi. Meri annab, meri võtab. Kus juures võtab, aga ettevaatlik on, sabasid läheb kummiluttidel ja aga kui ikka otse jääb, siis on ilus ahven. No, ega tookord oli meil täpselt sama, see nivistas vaati kogu aeg võttis, aga täpselt sama nurga juures. Ei, seal sama See, kus meie kunagi püüdsime, see saare otsa, või see poolsaare otsake, see, kus on see üks kaljunukk väljas, seal on ahvenat. Siis tulime siia, kus GoPro põhja läks. Muidugi Sander on vana, kuredi ahvena untne. See sa igalt poolt vajab ahvena käima kõigepealt vaata. Siis saan mina ka paar tükki ikka. Täitsa müstikane, mul juba tuleb häbi enne vahepeal. Tead, kuhu mingi proovima veel on vaata, et tõrd sedasi on see kanal, kus läbi saab sõita. Ja see kanali suue, seal on keskel vist laeva tee ja seal oli äkki mingi 6-7 meetrit sügav. Okay. Seal on üks paadi sadam ja seal nurga juures oli ka. Okei, okay, kas see on see, kus me talvel, kus me seda metsist nägime või see kanal seal tagant vahelt läbi või? Jah, kus me kõndisime. Kus me jala kõndisime ümber saare, ne. Ja me oleme. Ja, just. See ongi siit sellest, see on sellest sauna sellest edasi, kus meil GoPro vette. Jah, jah. See sama vasakul äär ja siis see pilliru äär, et seal on ka kus juures ongi selle 4 meetrit läheb sügavamaks. Seal oli eelmine sügis ka ilusad ahvenad, et me Kerani ja Talmeriga käisime. See oli Heiki, mis oli terves lahmud, oli seal räigam siin käis, aga seal oli ka veel. Okei. Jah, Kaimar elistas, Kaimar tuli Eestist Predator Openilt. Täna kahjuks seal enam jätkata ei saanud, jah. Et eilsega tema püügi päev lõppes, et jäi meile vist mingi
eilse seisuga vist 19. koht, täna vaatsin, oli mingi 21. Näe. Et eks langeme veel kindlasti. Näe. Aga jah, teeme siukest pulli, et püüame nüüd augi vahepeal natukene. See on selline big shad. Siin tuleb üks offset konks. Siin on selline till. Ma panin tähele, et päris hästi nagu meelitab see haugine. Ja siia kõhu alla paneme siukse stingeri. Sest ma arvan, augi vanad, kes teavad, need teavad täpselt, et selle einavaba konksuga no, väga raske on kala nagu saada korralikult kinni. Korralikult peab haakima ikka. Aga jah, nüüd siis püüame haugi mõnda aega. Päeva siin kummi loopinud kogu aeg, aga tuleb välja, et vesi on veel piisavalt soe. Ja nad on täitsa maiad alles spinner veidi peale. Ja. Väike nolkne, ma ei hakka seda isegi. Mis see oli? Esimene vise või? Teine? Esimene, jah. Ossa, rõh. Pisikene nolk selline. Läheb elama tagasi. Mis juhtus, saime 80 siin see augine. Kõik ei olegi veel läbi olema kõrgema. Vaata, see on kõrg nii värske kõrgi augine. Ma annan... Hoian kahtu, ma annan selle kaamera sinu kätte. Ma tahan, et see... Siis natukene ilmiks sellega. No nii, hoppa. Selline vikk. Tee mulle natuke ruumi, panen mõõdu lindi peale. No nii, juba kala moodi. Püsti. Nii, pea 87. 87 senti aug. Väga ilus poks kala. Väga ilus poks kala, jah. Tahan, et see telefoniga ka pilti teeks. Huvitav. Kumm ei tahta, kes spinneriga hakkas tulema. Ja üldse, see on kõik ülo süü. See on ülo kuradi katkine sump siin. Nii et selle eest sa ülo veel maksad. Ostad mingid räbalaid kokku omale. Kolda korralik sump teine kord. Jah. Ei ole siin midagi. Ime, et me juba seal tookord Kernala järve peal oma ahvenatest ilma ei jäänud. Seal me sõitsime ka päris mitu korda selle sumbaga, hakkasime kaasi andma. Kas midagi, proovime siis augi saada. No kindlasti mingi osa ahvenat me suudaks seal tagasi ka püüda, aga no see ei ole meie eesmärk. Meie eesmärk on tulla nautida ilma ja lihtsalt vaba päeva. Muidugi ahvenad on nähtud ja püügi minu on käes. Seda augi ka saame. Panime hääletusele, et kuidas me ikka niimoodi lähme koju, et meil ühtegi ahvenat ei ole. Ja siis valdavuse äältega me tegime üks otsuse, et me lähme proovime, kas me saame sealt veel mõned ahvenad. Sealt, kus me kaotasime kõik teised ahvenad. See lihtsalt oli nii äge püük, me peame minema tagasi. Peab tagasi minema, jah. Ja taevas on sinine. Kell on vist juba, ma ei tea, 3, et tundub, et mingi tunnike on täna kauem valge kui tavaliselt. No vaatame. Sööme selle sumba otsa kinni. Ei, me jätame paati need kalad seekord. Oi jah. No nii. Lõpetame selle tänase pulli ära, homme on tööpäevaga. Ja ahvenaid püüdsime nii palju tagasi. Mitte väga palju, mõned ikka on. Et nii kurb ei ole. Ja ma pane veel üks kumm siis, nii kaua kui ma siin teen väikse lõpsõnana.
jõuad veel siin kobistada korraliku ahvena veel otsa. Ühesõnaga tänase päevaga võib täiega rahule jääda. Kala on palju, kala sai hästi. Selg on jälle järjekordselt täiesti kange. See on selle Estini tunkede eripärane. Traksid käivad niimoodi õlgade peale selja peale, et õhtuks on ikka korras. Jah, ei oskagi midagi tarka rääkida siin. Et paneme selle video kinni.